hita. Di hamuna boru berenami. Ala ma partingkian dilehon kabari pambung. Tu hamuna, tu hami si raja ni hulahula nami. Ia posan hami partingkian tu hamuna boru berenami. Asa hamu ma parjolo na roha nami mandokkon hata na uli na denggan tu paribanmu. Ate di hita na marpariban. Hita pariban basa i. Tutu dilehon di hita sadari on, ima ulaon na marlas ni roha. Maka pe adong sadari on ima hujan berkat, berkat do tajalo di sian Tuhanta. Jadi na sidohonon nami tu ho pariban, bapak ni si Roy, bapak ni si Roy. Tamba las ma roham, dungkon ro parumaenta dison nuaeng, di na laho manolongi ho. Asa las ma roham. Ate, molo hudokkon annon lam mokko, nga mokko, nga mokko be. Ate ya. Sehat-sehat. Sehat. Jadi di hamuna dua, di ho amang, di ho inang. Maka di batuta inang, di batuta inang. Poda sisi. Jadi, andorang so tatopu tu jabu, hupangido hami sian hami pariban sude, asa jolo bahen di jorat nami dohot parumaen.